بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Uso yin tamana wutumunda. Lab kusra be uso yin mulana ko. Wannan barbu bankara, ambugu banka, abugna banka. Kawai na hindi tawi. Wo haram so abu suri bi gentur. Aga ku doska. Adama ni, wun na hosi kare wo, am nga ba lera minoni. Islam ba na jowo. Usul hosi kan low. Ani ira ni mam Islam ba ni mana jowo, am nga ba lera minoni. Ebe nyini so, wun na me. A bɛr buro nui kimin dua dan no. Kini yi minga. Nga dua bi gan za hiya. Leho kan zibo ho ke. Leho bi bina damu ileni, so ya barka damu. Zibo ho bi ebini nyino le zeren dan za so kira kamile kene minga ba. O, ebi kene ebi tunto. Ko bari ngulu kare ne ni nyino mo toronde. On puri mba ma kan tutoron tana mabi. Ku kusu ko ndu yi halala kusu. Ana gana yi haram kusu. Iro haram ki na kere ni nyino na be. Nyino zare na ba. Ma yo hosi. Nga, nyino mo leri mi nga bembe, nga ho beri ngelu ki mi nga na kare ngwe. Be mi nga na mi nga ba nyino. Biya ka sharia zara, ki nyi mi nga wado. Awa zi mi nga haram zi na bara zi haram zu haram ni. Ayi ngwe nyi mi nga buru kana zi mi nga nyi tana hinya. Baba usul siraye. Ho beri ngelu ki mi ni zena, na a haram ba Islam ba zara. Ana ka kamer ki mi na do bare. E ku tunto ke mere ki bana ma la tuya ki ka halala bin chama ya. Wo yo dare ku ku genke ya. Kule ku, kule habare yura ba ina halala. Awna ira. Ewe, Umar bin Abdul Aziz. Awa ki samma. Atembo be. Atembo be. Tampanno kan siro ku zunnan ku po yaro no ban ka ko ke. Tampala wa sirmai. Wa bunye minga la wa burma ba la wa sirmai. Umar bin Abdul Aziz a targa ba minga min to a minga ten. Ten maki a minga gen targa ngun nan dine minga zara, a minga ka wusu minga bidiya, a minga ka ngun nan lono bidiya. A targa ba minga min to de. Ngun na ba ka, homsi ka gara tara minga kudure jilbe, ni musra ba ka ko ke. Hono dundunu mu mo bure, ko do mu hono bono wasama. Leki bunyoro tawo, leki bono tawo bono wasama bo. Bunya leba sirma, aleba burma, aleba dirma. Aminga terega mba muntu. Awusu nyi mba muntu. Mara Umar bin Abdul Aziz biya, ka yanganzi, Sayyidina Umar yanga. Awado ya lulwa. Sayyidina Umar na perga da ya. Amba wani na duru, ke perga da duru bi bo kan pran na ko. Amma diga ya, han ne du kan ire no e bangu, han ne du kan ire musiba to. Umar bura tuni hale ni me, akana gade ko rokiya. Ana to na ma har ni nyu, loni na hin loni ya. Nyu mara na ya dane. A ngona ki hikusi war maka nyu ki kana ba yoyo kiya e go hana. Emire mun na jina wa haram ba ge. Sena mun na hay na wonge a wabr samu bara. Amme, a dam jina ni, a ni mi mara mi ya. A Umar wa est-ce que na ta ka wa kamere ka mo ye. Ku dom kana mo da jino ge. Amme ni mi mara jina ge ya. A ba ku Umar ba ka wo ko na be. Umar na na bare zabe, ka wo mo na na bare zabe ki. Uso bi e ka wo ke wo yire. Ana ga dam. Sina Umar tuna zungu. Awa gadi ko roni ka hale ko ngulu teka. Ka hale ko ngulu ka teka. To ka we ana minga nyin ni yarga, Sina Umar nga ana minga nyin ni yarga, an ta hale ko ngulu ma ana hale ze. Larabu sirombo. A khalifa ye khalifa ni la hadama. A nabi ma khalifa, bone ma mo haro do tana ni, Larabu sirombo nga dabo. A do Umar mi dende ma dine mi. Umar ina a won na lodo. Boya mina ban ginu de takri, mi nyini nyimbar na hira ina gewa, aba kebi du war ma ka nyongi ki, du ni kino ki war ma. Larabu sirombo siga siga. Awa won tubro ba. Umar ina won na yi tubro se. Enga, ebi nyini nyimbar ngiru kanere won na na da nenguru, ana da heru, a Islam ma ka sa heru, a nuro ka sa heru ya. An dintir za do, an dintir za sa, an wari yana to, an sambu yana to bi. Ebi nyini nyimbar mo mo na kuma ka nyini yaro. Ngwe ka dine za me ke nyini. Ebe nyini nyumbara be, a zugu mun ga ba Islam ba ga sure, mo kuma ngwa ma kan nyini yaro. Larabu sirombo ye, sena ware, ngware, ebe nyumbara mana, nyumbara biya mana, ado kuma an fukus kuma. Nyuno duro, a nyini nyini na man Umar bin Abdul Aziz. Betem bobe. Betem seno Umar bin Abdul Aziz, a nyi ta khalifa batal khalis. Enga, abunne mu al khalifatu al khamisa. Mu khalifa suro. Tellement que am nga telo terga ba, am nga cita ka tara nga buru. Terga ba cita tara buru. Allah re zie nyinta l'islam no leza. Kado kicilta ni ra ndurun na ni sekan dunya wayu arra kam na ko fram bro ko tira cho. Ana gura na ka nyini nyumbano, sarmaro aya kara nyini nyumbano. Aya kam gisa bisi. Hiniki awo bara mi nyorba ne ngong sina Umar ko ndu nyinta wa place wi. Umar bin Abdul Aziz ina wa larabe ya. Sarmaro nudur kanire ni wona. Ebe zibrin ke wona. Mona tintin do. Ebe zibi abar sarma zibi. A dun kanan ke wo. Mo kuma hebe ya. Sarma le mi jelle. E wusike ya zar l'islam ko ayu a zekora a ko brecho. L'islam ko ki leta ko musulma ko ta ko ki leta ko ta ko. Mo ci bura sara jawo, haram bra yala nga sun chakon, haram bra yala nga sara bura. Umar bin Abdul Aziz, targa ba kita tara bura. Am wo hina, bunye daman la sirura na domma. Ma woddo, hono dundu no adomma bro Umar bin Abdul Aziz nyorba ji. Kini kisina Umar bin Abdul Aziz nyorba. Hono dundu ni ngani nyin tam ala ye. Tampa kasda sirla. Ana wosi ya, awa saraka do Umar bin Abdul Aziz nyorba he. Dinto so, awusu ka gas kono we. A lu lelo, ina lelo ya musbura. Umar nyorba he. Targa ba manga ku. Targa ba manga. Halala busubi, e barka na da wani moriya barka da. Ani mi no barka da. Haram busubi, e barka na bongo, ani bi kwe bongo. Ani dabo ci tare mi diru, ani mi no barka bongo. Samu busubi ku jindi. Me kura hin na bi de busubi nga mutunde. Ba ci we kan gwa ka wa se kura zubi ni nga ba. E ni boy sambu ba ki ke nyom, si ke mutu ni no barka bongo. E ber sambu ba, e ber sambu busubi. A wane di ka wo nyuno mo ta ko wo mo na ngare la. A wane won konna. Nyuno ka ko de aventure me ya na sara bare. Me nu mo inga ba ka tara mo kan ta bo bunni na aba mo bure. Kelle ba kan ta bunni na ego. Azen tama kana daki. Oto, oto ka halala ke. Oto. A jinje misal se, be mirza, be mirza zuri kina. A me kwa kan ire e nyu hi mun mun dum re bi, a me kana loko loko. Si nyu halala ni, a mun na, e me sika halala ni mun, e me pa kana. Nga be harama, ke be be zarama. E mun nga be mun mi, e be nya ze kya jire, nya na za mele. Su doro ma ka bibire. Su doro ma ka haram ba bare mundu ki jilli. Musu kam aba ka wono nyum no to haram. Ako nyum no to haram. Bi ba de ho so, e mo nyene sama nyo karnda, e ba kere no kene haram zibere ki nyum manga de. Kaya karnda ba sika mo zalle. Azalle munda. Haram nga dumbi. Haram. Qur'ani ko tan haram, même ke kuna soro sa ana no bulu no, e ko tan haram. A huba dam mambo. E ko ama zar bare, e ar mi zar ba. Wo zoro wo do, wo mino wo e kom. Wo le ka wo zoro wo, kana ka halala mana ka wo wa be. Wara wo mara ka halala ma de, nya ka halala ma. Nga kana ina baka ne na kama na zalla. Ana yana namba be. نعم. ولقد آتينا موسى الكتاب. ولقد آتينا موسى الكتاب. Naam, muso meri bara ka Yahudo ki, ana kan miro ka wabar broki. ولقد آتينا موسى الكتاب. Annabi ama, a tona Yahudo wo no ya. E mbo, lesin nuru pa wo daraja mbo na kon mi yaro bongo. Ani sababu ni Alquran ku bun cero. Ani sababu soro ni tam, nya nyoro ga, soro bulle ni gure. Ani zalla won tara gure da. ولقد آتينا موسى الكتاب. Wusu jina din tar bulo. Aw won na mun ga faka sina Musa wo. Ana kawo ya bo wo. Tawrata me. Awa mungo, awa Tawrata fa satuma ya, antuklom Abraham ni bundita, nebi ama ko ngir minga teno, sarana no. Nebi ama ko ngir cibir na no, tutuma ko ngir cibir na no. Aha, وقفينا من بعده بالرسل. Naam. Aya, Sayyidina Musa aga fo gewe. Aya tutumaro mu banto nyo, Sayyidina Musa munga jew. Bimana, وتبعنا سيدنا موسى بالرسل. Tutumaro banto nyo bu, ku yo nyo Sayyidina Musa munga jew. Sayyidina Zakariya, Yahaya, Ilyas, rokara na ku jilli, boro ya Sayyidina Musa jew. Muso ke ka ya, awo bebro. Awo Musa nyo wo ma de, karga za no moro. Awo nyo, an kana jeda, an kana wa nyo nyo ya, an wa zoro bangu na, ka nyenta, an wa zoro minutu buke kusike miya lumbo. So ya farawa. Awa na ga ba sara bonde, awa ya musu mana nyo wa bergo na ya. Ani jihadu ba kana wa ke, an wa zoro ba, ana ka menga me ya bo wa zoro menga tarla, est-ce que bergo sa wa changer? Est-ce que wa changer ke? Muso bɛɛ na wona. Allahu Akbar. Ŋona mi cibira kan wona. Awa hada sabu nyo wo mamo saro, ko ya zara mo. Ana baka wo kuna, an jinterga, an wazo no, an kandaba karimbiro. A tuto tana mi yaba. Awa na ga bende, وقفينا من بعده بإسماعيل. Awa ya se, awa ya Ismail nyo, be munga jawya. Abraham wazo kuna tana, na ka munga me ya, munga ciri, wazo munga tana. Bel wala ko tango ay, mursuma la wala makna. Ana ga bende, ya ta ya murana na makelere, ana ba kana mo ki, a zuru zano ne, o wa to, to baro to. A baro no zabu to, na kun ay. Be a wara ko mun na ne zira mura mi miro kano kuge. Uso bi zirunwa. Uso ba sa ko nyo kaka. Amur Hamal lo nyo. Amur Abdul Qadir lo nyo. A Ibrahim lo nyo. A ala Ismail lo nyo. A ya ya tiro nyo jew ya. Aba to ya ni zen jew. Ngota na ra here. Nga dore za dingi ka ga zen beru tara ka ba wala ka dara bana kan kan mun na guji buteni. Allahu Akbar. Dore za budi ka ga zen jilli. Ka ba wala ka dara bana kan kan mun na guji buteni. Parce que ka wani mun nan dore za gura ni gummi. Wo mo he ko da ba ya ka. Wo mo zalle ya ka. Wo mo bambu ya bara ya ka wusun ko tan dunu mo gure wa ko tara nungu. Nyi zen yo yo yo. An wa tara na here. Usu zera yo yo. Nga mun na muro yo de. An muro hawa de. Nya ha. Jini akata je mun na le boti ni kutu na mare. Mun na a hebe ba sa ko mburo da. Akrimiro na mburo da. Murhaman na mburo da. Le Ismail na mburo da. Mur Mamulu na mburo da. Anna bakana wa kan wa wanje terga awa wa jinen terga. Awa musura dunya bu wala ngwa. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة. Ber goro yere go mudur kinya lahara sa na dunya su. Dunya ba wala ba. Musu i tuburu bande. Aha. وآتينا عيسى ابن مريم البينات. Naam, a ga ka hɔn za bugu ki jili ba kan ira hɔn dɔ. I bu dun do sam, haraka bugu jili ka dana ba musulma. O dun do sam. Musu ru gwa nyɔrɔ man bar de. Ŋun na mar gwa nyɔrɔ, ka ŋun na mu lo a wa ga mi ŋa kana bonya ma gwa bonya mi nyɔ ma kana da wo. Ana wo mo wa ma ka ko ŋun na mi ŋa dir sika mu ŋon jin. Aya he, o hulu ki la ka la be ŋa kire mi ŋa. Ke wi yere, i me yere ba kuti, ke ye, i me yere ba jita barka na daw. Nga wo gan wo boje, wo gan wo boje, wo gan wo boje. Awa yira zebe, abara yira zere. Zebe. Abara zaya na ka bure. Ba abara yira yina ya, ke be ba ka buro ti mo ko ba ka dom bure. Ŋun na yɛlɛ mi a yira فاستقم. استقم كما أمرت. فاستقم كما أمرت. Je terega ma wo a wusu na ŋun bunni ŋa ba wo e be dondo. Ana yina yo استقم كما تحب. Ana yina je terega be ŋa na mambe. Wusu ŋa be hebo wa. Awe we je terega amba wusu ŋa hebo bunni ŋa. Wala ta azana mana. Wala ta azana mana. Musu ka Alquran ya. Musu ka nabi mi waki. Ko ba mun ŋa ba ko bunya wi wato. Ko bunya wi wato. Ko bunya wi wato. Aha. وقفينا من بعده بالرسل. Sayyidina Musa jele jaw. A wana ya tutu maro banto kan nabi mo banto ko nyo a wo mo bro jaw. وآتينا عيسى ابن مريم البينات. A Isa nyo ya. Si Isa kan nabi ma kin bidiya, dola zo sur kana sur kun bidiya. Isa, Sayyidina Isa, ka wumi za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarikh no be dola zo suri kana sur kin gasu mun bidiya. 550 sana, kunu ba hiya mun bidiya. Idan, ŋun na jina wani وآتينا عيسى ابن مريم البينات. Awo mun ŋa ŋun na Isa nyo ya. Tutumar mutur kan ire awo nyo Musa jabe. Bura kwa yo ja ŋun na bara Isa nyo ya. Aga boku zunu. Yusor ma mun no. Ko bore zan no. Ko mutur kan ire na ngaro mun ŋo jira na lo barera. Abisa na Sayyidina Isa wo ya. Kana ka, a ko zan no kun jira lo barera, kun jugman saka do ŋun na nyo dar zani, musu ko mun dawo. Be me ya dawra Isa, kun na na gare, ka wakara, a ina wuti ŋun na tom, ma wuti wani ta ŋun na tom. Ko buni wini, yi mi ŋa mi ya mi ŋa ba fi ga, ko mi ŋa yi ka mi ya ka mi ya mata. Isa wa kai mi ra ina yi, a ina do mi na wuti kan bara be chaw, mi ya wuti kan bara be chaw, e mi ya ko ana re. Am ŋa ba ndera panga ndera bisi. Isa ŋun na gusumba, gusumba ŋe si ka Isa. Wa gusire ulla ra gusire na kai gusire bani kumere, gusire bani kumere. Hol mo doro kana kan ne ma na den daro, bro na ni tuni jinjina be chaw. Isa ŋun na ma ba ma to ka. Biya ka ŋun na jina, وآتينا عيسى ابن مريم البينات. Daiman Alquran no, ŋun na tiga Isa to sange. Sikana Isa bin Maryam. Ana dam to jana no. Ŋun na ka ba mun ŋa babi. Si wusu a lu gure daw. A lu to gure daw. A be yere a lu to utiliser Alquran no. Lo mun ŋa tom ŋa ire. Nyannan sharia mun ŋa zara. Biya ka Arabu lu zi biya yere. Kan ka lu gure bi, ma lu gure la tome. Lu gure ndara a nyen toma. Ibrahim na, Yakuba da, Ilyas da, Ahmad na, a gure ndara kira. Mais we lo mun ŋa toma ŋa dira ti ba ma. Zuko ko mudu sa ya Alquran no. Mais ko wuti, wana wa sakatu wa Habiba. Je wana direct, direct. Suru ya fara bare. Naam. Idan, wusu ka kiri Isa to saka Maryam kibe, ana ka ina ga Maryam a nyen ni Isa mbi. A je ka yo, ko na ziri na sanu hiruya. Chrétien ro, mon père lo, kan na do Isa ni ko bo na himma mu wusu bi. Ŋun na nyen nembe. A je ka ya, wusu bi a to da ro do Isa bi a da to Maryam, lu ya ye. Wusu bi a bari yire, be lu bara yire, a mi ŋa yire we, a ba lu na fukusi, nyini ŋa ba kan ke, be nyen ye kan ke, a gwa saba baw, ani yoma kana da mi ni ŋa ma, Bi a mi ŋa ba le kan ko so ko ka Amerika, ka sumura ya ka Amerika na da hai. Wuso bun wuso. An taw ho kana me tawra mi nyen taw. An go tara me taw tawra ba wo nyara jaw. Ho kana me tawra mi nga nyen taw, e tawra mi nga na da ba bu bawra no ko tawra no. Kana wa kana me tawra bi, an won na da ba ko na ko wo jin zagara nyen taw taw. Mi hin a bawe. Kame tawra bangun, wuso mun zizi. Tawra a bangun na zizi. Tem baka ngon nan ke. Wuso ba baka tem. Baka ni Sena Ali lariya, ngon na me ngwa singra sa boro be, ma ina ngon na me en nyen taw boro de. Wuso en nyen taw boro, tem du mo, maka du mo. Tem ka be mo de ngon na me an nyen taw. Ebe damo. Wuso bi an taw tawra bawo, a ko tara me taw tawra bawo nyari jo. Wuso du da so yo. Naam. Izan daima wuso za kan ton Isa bi lu ya yi Maryam nyen nim. Maryam ya de ta mun na sa ko man bron. Kam bir ka hin ta woni Isa bi wuso nyen ni bani. Isa bi lu ya yi. Adam nyi tan ko bre bre. Amma gom so ko bre bun bun nin. Isa bi ka yi bi. Amma bre bre. Amma gom so ko bre bun bun nin. Izan awo gon nudur kana hera na wuso bi, wuso bi. Abar hobere bere, abar himre, ase ngon na mena toro hobere ma, a toro himre ma. Wuso bi hobere na na ba himre na na ba. Temba hobere ba hibba ko na na banzi. Temba hobere ba hibba, am hobere na na ba hina na tunda nga bona bare, bona bare. Izan wuso bi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Hince mbara, abu wuso sare, hince mu nga bara sare. Ba wa fi hince ni sa bugu bi. Ba ba kan wuso bi. Wa ngon na mo hince mbara. Kan tawsa, a ro ko na hince ni, hince mu ka wara wo mo misim mu na lafi mu do. A ka wo hince mba junu ya. Sunu kore ni ru ka wo san ka mesi mu ri, ka ban go. Da ka wuso hince ka wara. Ka ya hince ka wara mi, kebe ni hoda ya, kebe da hince mba, e so di e sare sinye. E be da bi me ya ka ta kai. Amma e bi me ya mi nyambun ga na wusi ga na bobi. Ana ya bombo ram ka se bobi. E bi me ya mi zan bobi mi ninga ya. Awa wusi ga re more. A zan me ga bobi mi ninga. Abi zan doi. Zebe a wusu na hingere mi. Hince ni re ze nyin nem, ze danza. Hince ka ze kukude. Nga ze pori ni, ze be gandra be ka bubi abra bondo. Nga ze mu bowda, a ze mu bumu ya ze mu bo. Bunya bare zan no bo je, mun nga bare zan wo tonto ka mun nga bare. Wo tonto ko mun nga wa. Wallahi mun nga bare zan wusu mo. Wa ebe mun nga ninga ganga e na ro nintin wallahi. Ebe do ko mun nga ka wusu na yo ne ka so azana no. Ba ka nintin toki ba. Ba ka nintin toki ba. Ebe na dok karan wusu na yu na boti dinnu. Annabi bes arzan. Awa mun ngo ma pesaro na da mu do lu bordelle. Lu kan ida musu wusu lu bes ka mun na maza. An ta ga himi biyayya. Jimba tan borbo, musini jeb zenya. Ana mala ko so boya. A hib kusa na ka jebu. Mun na jina jeb kibi cicir zai. Ka hib kawra kina lutuna. Ebe saka da wusu cicir zai zane. E cicir ko ndu sede mun ga hiru ji ko ndu cicir zai kawe. Mo be ya fraba. Wusu na ya fraba. Hike je wunun to. Ko je da suru hiru wa haru hira zawana baranga. A gane yar manga kana ya je kan kukai. Mun ga waru kuzuri. Ije ku kuka mu. Ka ya mu da ma bo. Ku je ka mu to. So sara kare kare. Hamu sere mun na guri dawo, an bai mun guri dawo. Me ha ko mun na jina ma haram baro. Me kuku kana dor wusu guri dawo. Nga wusu nga hewa guri haram ke na. Kama wusu nga bara ngombe awana na bara. Wusu nga bara ngombe awana na bara. Oho. Ya ka wana na na bara. Hamu sere kuru jile wusu ma. Ngwa honi nge ta ku Yusuf bara na ku cin da su ne. Adama ni ku hamu sere ka si hakaw. Anabi. Ku azare ma ake ka bara. Ni yoro de ka bara. Hi ka bara ba hamu sere ma wusu ya harkara bare, wusu zakara bono harkara ba. Ille ki wi daw be. Pano. Ade no, isir ko ndu kiya hele ni asinna bon ka se har ipe kan ni ka bara do wusu ya. A pesi ke fi ka bara do ya wusu ke bure ha. Biya ka, ke hamu sere ka bara. Hamu sere ka ho to ane ko on be aba bawa. Ebe ke mi te hon ta, ke kan te sa ke ka su ba ko ta ke da. Mais hon Musulmi su na na ba ma, a hon ga a ra, hon ki bi yi Anabi la gbara kan te a bi. Donc na na ke hon so. Ke ga na ga so hon ina ro ka bo. Be ki ye mi ya hare ye bize, e na ga bi ye ka bara ba ma, e wasa ma. Sir ko do na suna e garu. Ko e suna e garu da suna. Ka soro bi sina ze. E do mo ro wasa ka suna. E ya na le ku mi no mo zu ye sim su zahara. E ya bru le ku hara mi no na ka bara wudu. Idan, kamera ma homa uzuri, akwai kamera ma homa. Oh, su sara gara. Naam. Idan, wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Ŋan na ya wo Isa gənka. Isa gənə wo ka. Ko gənka re. Ŋa do ya. Ko ya su ko ya. Ka bre gənma. Si, nyisi ni si bi jera, am ŋa hanga makra am bi ŋa ku hayo. Ko gwan ŋa to a ga gənka bi, sikir ka si bi jo, inyo ta ka ke, kam ida kambra. Idan, wa ayyadnahu, bi mana, ŋun na jira awo Isa gənka, a hanga ka Isa ya, a Isa gənyu ya, bi ruhul qudusi, ka ruhul qudusi ki, me ya fuza, benen kane, ŋun na jira ga ya, tanazzalul malaikatu, war ruhu fiha, ruhu denden do, benen na, ruhul qudusi, me ya ka funto be Sayyidina Jibrilu. Ŋun na jina, a Isa, mo Jibrilu moro bara ban ya. Kan bi sure bi jaw, a ba gura bi jaw, miniti di kan. Jibril na na su tuntuma ni ma, a Sayyidina Isa mo. Jibril a na na su tuntuma ni ma, tembiye, a Sayyidina Isa mo. Tuntuma na musulma wa ku zile tana kuma zile, ke bedere tana kuma ni ler da mun na dum mun na jina waze. Mais Isa ma musu ina da lazimu ku. Dum da ba kan ke. Sai ni kuma da min bi anu koko. Ye azabawe. Wa wa kan na makamere ka defu yi, ka ya jina ga la adam do jada. Usuna da hugo ya. Ana ka Isa min ga mirba, anyi zemba no tun na tabza ya. A inni Abdullah. Atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. A wun na lomo, Isa na tazaw de. A wusu lomo ya, temba, ina Adam famille wo gurun wa, Adam na re, wun tuka ni mu ya Maryam. Nga wa, buri wi min ni kale ni mu ya tekani. Ebe dabe nyenta ho, bordel, dabe nyenta de ya siba siba, dabe nyenta no kana mun na zulu ke. Ebe zim so encore, Ebi ta kumori bi. Ayi ta kwa ya se, bi se bi ta kwa ya se, bi ba ken bon nan ne. Amma na wo nyo nyima. Ngo lo lo ko mi ro ka nyi deri ke, nyi kana yere aya, ba hunni deri ke. Ami si Isa na lebe ya. A inni Abdullahi, anna dawo. A wusu lomo. Atani alkitaba, wusu ga fo kamo ya, na Injila ya. Amma ban nabiya ma. Isa min ŋa mbir wana, a na da hugure, a na hin kan Yahudon ya, a na hin kan caforon ya, a na hin kan bambu ya barazano ye, a wa dabi an ja da an zalla wi, wuso min ŋa ye gure daw, an Sayyidina Jibril ɲɔ ya, a ma ta he, a na ba gisi ya, gisi ko ŋu do ɲi ko ŋu le, ɲi ko ŋu le min ŋa ye, ye sor ma ɲi dur tarara. Ko wara do, a wa ya Adama na naba, a naba wa zaba we, a ya wa Hawa na naba, a zenta wa naba we. A ba kara ya Adam na, Isa na naba, a danta wa zaba. A ba kara wa pa mu na naba ke da kan se kuma. Uso a ba shi hai. Adam na naba, a naba wa zaba we. A Hawa na naba, a zenta wa naba. A Isa na naba, a danta wa zaba we. A ma kara wa pa mu na naba da kan zima. Dama zima, mana ko wo da kan zima ya. Musu catégorie ka kun, catégorie sini. A na na ba ya, ko wara do wo. Wo ganga no, nyi ba da ma yi ko luka yar ko ba ya ze kura yi, nga a won na ngulu yi, a wona be ko ko ngiri yi, ma ye. Ye, ma ye, ana ka lo nye ye ba azim, azim do, ba ya be wota ka ke. Musu nga ya da ma. Ya ka daiman musu Isa to san kana da to ki ka hi ka won Isa a da ban na. Lu ya ye, ngon na be ni. Aha. A Isa gan ka kan, ina ka Ruhul Qudus ki bi mani, a Isa gan yu a da ka Sayyidina Jibril ki, Jibril na jaw tenki, an sumura ba. Be ka Isa min a mujiza min bare min yo yo ba da. Tenki ho mun ba, wada da ba, tenki mu. Isa mun mun ba. Ke bi min na ba ba sa tafsir, ina, tafsir bu ku zano jinu be ya. Ko ŋun na min ŋa be Isa, Sayyidina Jibril min ŋa ɲɔ.